ibikorwa dusanzwe dukora turaziganya hanyuma tukaguranana hama tukongera tukaziganiriza. Ikintu ca mbere dushira imbere n'agateka dukoresha abakenyezi n'abigeme iyo turi mu bihe vy'ubutinyanka kugira ngo tugire isuku. Haje umuntu aje kuno mutumba wa Mahonda avuga ati hari ishirahamwe rishasha rije riguranira cotex originale. Camvuga izo cotex originale zimeze gute? Ngo nagatambara. Noneho gatambara niko tutoza kugura. Nizo cotex originale. Ngoya, kogura dozanda kujane ku cicaro. Ronde n'abandi bantu wanyu. Beshi nazo 5. Tuze tugende ndakareke ku cicaro cyake. Aciye nsimbira mu mihana. Nta namwe nasimba bose ndababarira. Aciye ndonka abantu 60. Turasimbira kwico cicaro uwo muntu aradutwara atwereka. Ako gateka ndabanza ndakabaza akariko. Baransigurira bati ako gateka nagatambara umuntu akoresha ari mu butinyanka. Ati none ako gatambara kazomfasha iki ko nubundi nahora nkoresha gatambara. Ati ako gatambara sagatambara nkakarya twahora dukoresha. Bamwe baravyumva abandi ntibavyumva ntibabitahura. Turataha bamwe baravuga ati je sinzosubirayo. Abandi nabo ti bijya shamwe ni giza. Muraza mwe atugora ko tegisinge naramhera meshi. Abandi ati je none niyo ko tegisina niyo nzi nkoresha ibishambara uburengeti. Byo iyo ko tegisino yimenya nkarabiye ko tegisinge nimeze. Niyo yari hasanzwe nta niyo nzi. Hacaza abantu bane muri bamwe twajana ku cicaro. Cavuga ati irya shamwe ni giza ngo dutangure. Turatangura abandi baza barazirako. Turakwira abantu 30. Cavuga ati rero tuziganirize ako gateka. Twongere tuzoziganirize nayo kuguranana. Cavuga ati uwo mugambi niwo. Bamwe bakavuga bati oya yo kuguranana twanze tuyihoze tuziganiriza ako gateka. Turaziganya amahera 500 harimo abakene bakavuga twe 5 nayo tworonka tuzoza turatanga 200. Cyatuka ivyo byose naco n'amajana bezo yatanga hari gahunda zo yatanze 5 cyangwa gatanga 1000 kubera zo hitungana hama tuzoheze tuguriranire. Jewe candaza mwishira hamwe nje mwishira hamwe barabinsigurira nanje ndavyemera cyantangura kuza ndabisigurira abandi ati ego reka tuje hamwe tuzoza turatanga 500 kundwi. Ati basi ubuzobura kundwi azoca yazana ku yindi ndwi izoza. Natwe cha turavuga tuti ego ko twarinze dushira hamwe n'urukundo reka tuziganye kugira turabe ko twoheba bijya bitambara twara dukoresha tugakoresha ko gatambara agateka kugira ngo tugire isuku n'amagara meza. Baca baravyumva tuvyumva kumwe turatanga ubwa mbere turanka 10,000 kubera bamwe baziganya 2. Ndasimbira ku cicaro ndabwira wawe ndi ku telefone piyamara twarose 10,000 yashamwe twararitanguye cyatashika ku cicaro nyene baca barampa ibitabo baramana tujya dutabo two kuziganirizamo abantu banyimaze kushibishikana n'abandi bacavuga ati cyashiramwe nigiza ani nakanya Agateka ndakabereka cyansaba abo kwico cicaro rero kuboza kubasigurira kugira umuntu wani wese yiyumvemwo yuko yogira isuku. Bose rero bamwe basi bari barahevye baca baraza rero baziganiza aho Agateka duse turaziganya rya kabiri baca bagura ubuteka bubiri ho n'uwafise 1000 yagitanga atana gatanga bava mu mutwe baruguruka.
hariho abakobwa b'abayabaga n'abakenyezi ibihumbi miliyoni amajana 8 bagenda mu butinyanka imisi yose. Abo n'abantu benshi cyane, ni ukuvuga ibice 26 kwijana by'abantu bose baba ku isi. Nko mu Burundi hariho abigeme benshi b'abayabaga bagenda mu butinyanka atanumwe yabibabwiye, hama bikaba experience mbi cyane kuri bo. Rero muri sakode nico gituma twabonye yuko dukwiye gufasha. Ico dufasha ubwa mbere na mbere tubikora mu bice 3. Dushaka ko abigeme b'abayabaga bajya bataraja mu butinyanka bigishwa bakamenya ubutinyanka niki, ubutinyanka buza ryari, ubutinyanka bufatwa gute, hama umuntu ari mu bitinyanka avyifatamo gute. Hambavu y'inyigisho muri sakode twarakoze agatambara twasikisa Agateka kuko twifuza ko abigeme bose n'abakenyezi baba mu butinyanka bwabo n'Agateka. N'agatambara kameswa, umwigeme canke umukenyezi ahejeje kugakoresha araca kamesa akazosubira akagakoresha ukwezi gukurikira. Iruhande yo kubigisha no gukora agatambara, sakode yaratanguje umugambi witwa Agateka N'Iterambere. Niyo mu ntumbero rero y'umugambi twifuza ko abakenyezi baja hamwe bakaziganya bakaguranana kugira ngo bashobore kuronka udutambara twiza tw'isuku bakoresha mu gihe bari mu butinyanka. Umuntu ntashobora kuronkera rimwe ibihumbi 10. Uburyo bw'uko adashobora kuronkera ibihumbi 10 icyarimwe, twaciye tuja hamwe kugira ngo umuntu azarazana ayo 500, uwundi azana ayo 500, turi abantu 30, uca usanga twakwijije 15. Dukwijije 15, ivyo 10 turagura Agateka tukagaha umuntu umwe, tugahaye umuntu umwe tukaca dusubira vya 5 vyasigara tukabibitsayo, tubibikijeyo, hama ku wundi munsi dusubiriye kuziganya tuca turonka ibihumbi 15, tuca tugurira abantu 2. N'umukene naho wovuga ati je nta noca ndonkera rimwe, twese turaronka nta ngorane. Kuko nkuko tubikora tumaze kuba turiko turaziganya ayo mahera yako Gateka, jewe shobora uno munsi kuba nabuze mwene wacu akaba yarose, ama tugaca dukusanya twatundi akamaro bidufitiye. Nibarabati wowe kuno munsi wari wabuze ntituguha. Nyimba narishitse ku rutonde programa yari jewe narishikiriwe, bategerezwa kukama kuko ntibavuga bati uno munsi wewe ntiwaziganije. Ure tugeze ku rwego yuko tugurana ubuteka bune. Ubarugurutse. Ubu mu mugwi ndimo tugeze kwa nywanyi 24. Sikaje 6 urumva turabarembeje. Ure n'abandi kubera nabo bandi turi mu mugwi bacaguma bigisha bene wabo nkuko nanje nabigishije. Ubarugurutse ubu tugeze ku mugwi. Umunsi twatangiye umugira kandi. Nargiye mu iryo shiramwe kubera nabona amahera menshi jewe nkoresha. Yari menshi amahera nakoresha. Cavuga ati iryo shira hari shamwe ryoza nkakoronka akantu nza ndamesa. Kukwezi ntibize birankosoma amahera inoti ya 2. Ubu nka jewe narankoresha kutegisi nkayigura ibihumbi 2. Naciye marura mu mwaka amahera n'abankoresheje. Nkaca marura rero ako gatambara Agateka nako kabatubwiye yuko tugakoresha imyaka 5. Abankoresheje ibihumbi 10. Naciye sanga mu myaka 5 n'abankoresheje nk'ibihumbi 100 rirenga. Muga mu myaka 5 nzi bankoresheje ibihumbi 10. Kandi ndagakoresha nkakamesa nkakabika ahantu hameze neza, hama bisuye kunshikira nkasakuza ko karabona gasize. Jewe akamaro ndakabona ko kampaye inguvu. Bya bihumbi 2 nahora sohora, ubu ntavyo nkisohora kubera narose agatambara kazomara imyaka 5. Bya bindi ivyo bihumbi 2 urumva ko nzoba ndiko ndabikoresha ubundi mugambi.
kuziganya no kugurana na akamaro bimfitiye nuko haragera igihe mbura nkamera nza kwiranguriza utuntu nkaca nsimbira mw'ishirahamwe tiyamara rero jewe ndakeneye nk'ibihumbi 20 canke 30 nkaza mbona babimpaye hageze hamwe babimera ku kwezi nkabazaniriye inyungu yabo ntibaca bavuga ngo yamara ngo ciyazana ubwo nyene ngo nyanyarukane barandindira nkazoguma nanga inyungu twese tugahanahana twese urumva ntawe ukena ntawe ubura agasabuni ntawe urara umunyu aravuga ati reka ngende bamenze kurangura imvuvu y'ivoka inyungu ndoda ndayibashira ko bimeze. Jewe icyo nosaba sako ishirahamwe sakode nuko bodufasha bakaza kwigisha gusumba nabo bakamenya ibijanye n'iryo shirahamwe n'akamaro kari mw'ishirahamwe no kuja hamwe ico bimaze bakongera bakadukurikirana kugira babone yuko vyo turiko turagira biriko biratera bija imbere.